tsaug ces yuav ib nyuag pliag kom lij zog ces yuav do cov laj xwb na, do cov laj ua noj lawm xwb os tsoom phooj ywg. Ces sab sab sawv daws, sawv daws pom pom ib hmos na ces sab sawv daws ces sawv daws tseem pw pawg lug twb tsis tau sawv li na. Peb ces los pw pawg lug li no xwb, pw cov teb li no na. Pawg lug li no xwb. Ua ntej ua ntom rau ntawm lub looj nyiaj ntawm no xwb na. Kuv ntes no rau tom no, tom no yog lawv lub tsev ua nyiaj na, no yog lawv lub tsev ua nyiaj. Ces lawv hnub no kuj yog vas xaum thiab ces lawv kuj tsis tuaj kawm ntawv thiab ces peb cia li tuaj puas chaw no ces cia li tuaj pw pawg lug no rau thiab no, pawg lug no thiab nram qab no rau pem tom no ces thiab no pw no pw no xwb. Kaj ntug tag kis no, ces kaj ntug lawm. Los tag ces pawg lug hmo no ces lawv ces ua si ib hmos nkaus, ua si ib hmos nkaus, los si ib hmos nkaus li, tus qaug los qaug tshaj plaws li, los kuj nyiam los si tshaj plaws li na. Tau tag ces pawg lug li no, no ces kuj yog lub rooj vag ob teg paj, ib tsis yuav txais tau cov qhua nkag tuaj mus noj mov rau hauv na. Lawv kuj tsis muaj npav xees thiab tiam sis mas lawv kuj ua lub rooj vag cov paj no na, ua rau kom zoo nkauj. Yug tub yug ntxhais ib zaug qua tsuas yog qua ib zaug xwb ces ua kom tsim nyog na, kom tsim nyog li. Rooj tog ntau tshaj plaws li, cov rooj tog no tseem tshuav ntau tshaj plaws rau ntawm no na. Tshuav ntau tshaj plaws rau ntawm no li. Teb chaws Nab Thuas na, teb chaws Nab Thuas no mas kho kho siab kawg li os tsoom phooj ywg. Rooj hav mas loj tiag tiag, lub rooj no puag tag nrho lawv lub zos no na. Lub rooj no, rooj no ces nws yeej nkhaus vaj nkhaus vos puag tag nrho lawv lub zos no, lawv lub zos no ces nyob kiag rau plawv roob xwb. Zos ces nyob kiag rau plawv roob. Zos no ces nyob kiag rau plawv roob no. Ces puas kiag lawv kuj nyob kiag rau lub loom tiaj na, lawv nyob kiag rau lub loom tiaj. Ho ib co Hmoob ces lawv kuj nyob rau kev tsheb tiam sis nyob rov qab rau sab saud, saum kev tsheb sab saud na, saum kev tsheb sab saud ces li nws ho ib nyuag siab zog, nws ho ib nyuag siab zog na. Lawv ces puas kiag lawv ces lawv nyob kiag rau hauv no. Kuv kuj muaj cov neeg txheeb neeg ze ob peb leeg hauv no thiab na, muaj cov nyab cov niam ntxawm, cov viv ncaus ob peb tug nyob hauv no thiab. Ces yus tuaj txog no ces yus ho muaj lawv thiab ces yus ho zoo li yus ho swm teb chaws zog thiab zoo li yus ho tsis tshua txaj muag na. Peb mus rau pem Mas Oo mas yus tsis muaj txog ib tug neeg li mas yus tsis paub leej twg li, yus tsuas paub kiag cov yus nrog mus xwb mas yus mas txaj muag rau Hmoob tshaj. Tiam sis tuaj txog teb chaws no ces zoo li cov neeg yus twb paub paub thiab ces zoo li yus tsis tshua txaj muag heev. Tam hais tias lawv lub zos no roob puag tag nrho, es lawv nyob kiag rau hauv plawv no nej saib, rooj hav mas zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Peb tuaj sab pem nram no tuaj, peb tuaj sab pem nram lub rooj me me puag nram no tuaj na. Lub rooj sab no mas loj tshaj plaws, loj tshaj lub sab puag tim no, siab tshaj lub sab puag tim no na. Rooj hav zoo nkauj tiag tiag lawv lub zos no tsoom phooj ywg. Rooj hav ces sawv tag nrho, puag tag nrho lawv lub zos no ces lawv ces nyob kiag lub plawv zos plawv roob, zoo nkauj tshaj plaws na. Tam sim no ces peb kuj tuaj txog puag tom hav dej no, yuav tuaj ntxuav muag thiab da dej sawv ntxov no. Kuv tus niam tsev wb mas nag hmo wb yeej maub tuaj da lawm tab sis tshuav vauv nkawd, vauv nkawd ces nkawd tsis tau da dej ces peb tuaj da dej thiab ho tuaj ntxuav muag thiab. Kuv ces ho tuaj ntxuav muag na. Tsis yog los mog, tus dej no na, tus dej no muaj pas mooj tshaj. Dej no muaj pam mooj tshaj dej no. Khaub ncaws ntxhua tib si mas. Ntxhib yim os. Da dej ua ke, ntxuav muag ua ke tom no me ntsis tso. Xab a kawg mas dej lawm ces xab a xwb xwb mas dej na. No ces yog cov nyob qhov pub na, cov nyob qhov pub suav cov paj tsawb thiab suav cov zaub qhwv na, suav cov paj tsawb thiab cov zaub qhwv ua cov nyob qhov pub. Ua do hom laj thiab do zaub txhwb tso rau hauv lub hnab hauv no, es yuav muab khi zoo rau thiaj li tsis puag puag plom av na. Ho pob tawb ntawm no ces pob tawb qhov pub no, pob tawb npog nplooj tsawb ntawm no no ces yog Sab tom no ces lawv tab tom do cov laj na, tsis do lawv tseem muab tshuab kom txias, muab tshuab kom txias txias ces ib me ntsis tom cab no ces mam li do. Nqaij nyuj tsuav mos, hmo lawv yeej tsuav tau tag hauv no ces tag kis no sawv ntxov los kib xwb. Cov ua mov ces nyob rau sab tom no. Tom no yog cov tuaj cub mov. Cov poj niam Hmoob pem no thiab cov ntsis tej nyob muaj lauj kaub cov nram ub tuaj thiab na, sib pab cub mov rau nram no. Yog li thab naj qha nws pawb hwm na, tsuv tsis tau rau lub siab xav ces neb txhob tu siab na. Siab mas, txog rau nej tus qab tawm nej kuj muaj kev tuaj pab xwb, tag lawm nej tsis pab, tej tawm no lawv kuj pab nyiaj pab txiaj thiab lawm zoo siab thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo na, muaj tub muaj nyab wb pab tsis tau li no no los thov kom wb cov me nyuam ho pab lawm tom ntej, zoo siab tshaj plaws li na. Ob leeg kawg nkaus li os. Los pab tom no, ntsis tej siab pab rau vauv ntawd. Tsis muaj ib tug leej twg li ne. Niam tais ub niam tais no. Yog tsis cas me me aiv xwb, me aiv xwb li hais ntawd. Tsis cas twb pab tsis lab tsis rau ob tug me nyuam li os, pab me ntsis rau ob tug me nyuam xwb, kom ob tug me nyuam txhob tu siab os. Li hais ntawd koj txiv wb los me tub me nyuam coob coob thiab ces wb twb pab tsis raws siab xav li. Tam no koj mam muab thiab xwb los? Muab tom twg los tau. Npaj tuaj pab. Siab ntau. Kuv tus niam tsev nws kuj mus yuav npaj rau ib qho qhaub poob los kuv noj thiab, rau qhov tias tsis tau noj tshais thiab ces tshav plab thiab. Noj me ntsis qhaub poob tso, npaj noj qhaub poob ua ke na. Nws kuj npaj ua lawv ntau kawg nkaus thiab. Tas tshaib plab no. Vauv tsis noj no na. Vauv tsis noj. Vauv tsis noj. Sawv daws kuj yog coob coob peb leeg ces nyob zom pes zaws li no, noj qhaub poob zom zaws li no, ua siab ntev tos ib ntsis hauj lwm tiav txog sij hawm noj nqaij mam noj nqaij na. Tam sim no noj qhaub poob txhob yem me ntsis ua ntej xwb na. Tam sim no nws kuj ua lawv los kiag na, ua lawv los rau kuv noj. Kuv noj los pais ncig zos no has tseem tshaib plab xwb koj nyob koj tseem lawv noj yom. Plab li lawm no ces kuv kuj los ua tais kuv tshaj plaws na. No ces kuv tus me txiv tsev los noj qhaub poob na. Noj qhaub poob ua ntej. Cas kuv tsis nco qab muab diav koj ne. Muab do do kom thawm tso mas. Twb do tsis tau thawm ne. Muab do tsis thawm tsis qab, muab do do kom thawm thawm tso mas. Dawb siab pab rau vauv na. Me aiv xwb los yog dawb siab ntawm wb ua niam thiab ua txiv. Koj pab ob tog, tom no los koj pab, tom no los koj pab, tau zog na. Tsis ua cas, tsis ua cas. Me me aiv xwb. Me aiv xwb os, wb txom txom nyem wb twb pab tsis tau, me aiv xwb. Tsis nrhiav qhov pub no na. Rov qab los noj tas qhov pub na. Tas qhov pub ces kuv tsis nco qab muab diav rau koj, koj txiv koj noj li puas tas peb noj thaj npag mas kev noj kev tsa tais mas. Puas tas peb noj thaj npag peb twb noj ntawd xwb. Puas tas peb tsis kev noj kev tsa tais mas. Pom qab, pom qab, qab kawg los koj tsis teb kuv li lawm. Tshav ntuj kub koj dhau koj txiv txav pem tag. Do do pliaj thiab tshav ntuj kub dhau heev li os. Muaj los? Qab zib los qaub? Qab zib los, qab zib no ib pliag los nqa ib lub los noj. Txiv lws zoo. Yog qab zib no ib pliag kuv los nqa na. Cov no tus niam ntxawm na. Cuam, qhov kuj cuam ces sawv daws kuj yuav tuaj tso zom pes zos no, tus yuav pab phib cuam ib daig lawv los muaj, ib daig pam los muaj, ib lub thoob los muaj, pab tais pab diav, pab ib yam li na. Cov ho yuav muab nyiaj xwb los muab. Ces qhov no yog ib qho yus zoo siab tshaj plaws li. Cov pom phib cuam ces lawv kuj muab coj tuaj tso pawg lug tso rau ntawm no na. Tso pawg lug tso rau ntawm no. Cov neeg tseem tsis tau tuaj li na. Neeg tseem tsis tau tuaj li, tseem pib yuav tuaj xwb. Tsis nco qab lawm puas yog? Hu saib tus twg yog tus muab ces kom nws rov qab los lees. Yog pawg lug saum. Yog neb txais los qhov khoom lawm ces neb kom lawv nyob kiag ntawd sau kiag. Cov sau los zoo ib sim loos xob tib tas ces sau laib no ntau ib sim nyiaj ho tsis muaj. Saib leej twg lub koob yog lub tsom pug pag tas lub hauv paus los ces muab saib mas. Koj tsis yuav ib lub hnab loj los ntim cov khoom no na. Ib lub hnab loj los ntim cov khoom no thiaj tsis tso ua pawg. Coob tshaj plaws nrho li. Sab nram qab tsev no los coob tshaj plaws. Cov rau sab pem qaum tsev coob tshaj plaws li na. Ua no kiag xwb ces lawv twb haus npias tag ntau tshaj plaws li lawm, ces tau pais muab suav thiab tag tsag las xwb, tab sis tag nrho pawg es sab tom no na, pawg sab tom no ces, tag nrho pawg sab tom no ces Tais Lis os, Tais Luag Thi os. Lub npe Luag Thi no, koj lub npe Luag Thi no sau ntev dhau ces lawv sau nyob nyob xwb na. Ua Nkauj Hli no. Tais Luag Thi tam hnub ces mus twm hauv ntawd koj tsis lees koj thiab. Koj yeej muab yog rau qhov koj tsis muaj khub, yog koj muab tsis muaj khub los koj.